Mũthenya ũmwe ĩtina wa mbunge ya katĩ kũmina syĩkalo sya public participation kwosany'a mawoni kuma kwĩ ene nthĩ kũkonya kwongela kĩnandũ kya CDF kĩla kya NGAAF na Senate Oversight Fund, amwe ma mbunge nĩmatũlwa mũtĩ kũkonya ũndũ methĩĩtwe maitũmĩa ilovia sya kĩnandũ kya CDF kumanwa na amwe ma maweeku ala methĩĩtwe maikũsĩĩwa ilionĩ mbunge kĩvathũkany'o. Amwe ma atongoi aa evo MCA wa Masongaleni Brian Nzoka na ũla wokitĩaa ũmbunge kĩlionĩ mbunge kĩu Willy Malile mavikĩte mathikonĩ ma Daniel Mackenzie Kamanza kĩsionĩ kya Ndũa Ndaũnĩ Masongaleni Kibwezi kauntinĩ ya Makueni nĩmatũla mũtĩ mũmbunge wa Kibwezi East Jessica Mbalu ũla waweta kana ũla mawetaa myaka 13 ĩtina wa kũsakũa vayĩthĩĩtwe na ũtheu wa anĩanĩ wa ilovia sya basari na amwe ma mawalany'o ma maũndũ ma ũsesei kĩlionĩ mbunge kĩĩ methĩĩtwe mavalũkĩte kwa kĩlungu kĩnene. Ken Mũlinge nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Vakuvĩ kĩlungu kya thanthatũ ĩũlũ wa ĩana kya ilovia sya kĩnandũ kya CDF syaĩle kũũngamya maũndũ ma ũsesei nthĩnĩ wa ilio mbunge syonthe 290 sya vaa Kenya. MCA Brian Nzoka nĩwaũya mũno ũndũ amwe ma makivu na anini mao methĩĩtwe maithamaa kĩlio mbungenĩ kĩĩ kya Kibwezi East nũndũ wa kũkosa maovisi ma kũthũkũma mwene nthĩ. Kuma machinery ĩno nĩ location nima, yĩ sub location siana ata? Na yĩ mũsikalĩ wĩva? Yo tũilyĩ vaa twĩthika mũsikalĩ. Ngalilikany'a ovisi mũseo witũ wa MP witũ wĩkalĩle kĩvĩla mwaka wa 13. Ngamũlilikany'a kana vaa vetawa Masongaleni sub location. Ũ assistant chief ndaingwa ovisi kuma ĩla waandĩkiwe. Nĩva ndiĩka naĩ? Ĩndĩ kana eva Kĩminza. Kĩminza ũngama. Kĩminza athũkũmĩaa ungu wa mũtĩ. Twĩ na MP tũsakũĩte myaka ĩkũmi na kyaũ. Kĩminza ake ovisi kana ndakake ovisi? Ake ovisi kana ndakake ovisi? Ĩvyũvĩ kũkonya wanya wa ilovia sya basari yũkĩle ĩtina ũla ĩtũmĩtwe nĩ ovisi wa mũmbunge wa Kibwezi East Jessica Mbalu kũweta mũmbunge ũsu ethĩwa ayĩnengana ilovia isu masukulunĩ kyumwanĩ kyũkĩte. Ũla wokitĩe ũmbunge wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Kibwezi East Willy Malile kyambĩa ayenda ovisi ũsu kwĩkĩa wasi ilovia ila syĩthĩĩtwe itũmĩka wanyanĩ wa basari na amanyĩw'a ala methĩĩtwe mayĩunĩka vaa yonany'a wia ta vethĩĩtwe na wangangany'a na ũlũsani ĩsesonĩ yĩu. Mwakilishi wa Mama Jessica ũla twasindanaa nake, nake ndeyũva, ndaneena o nesa, aneena maũndũ ma basari, lakini ndĩkala nthĩ. Milioni 170 ila inengawa MP. Milioni 70 ikanengwa syana basari. 10,000 kĩla kana. Tũnenga syana 7,000. Ikathew'a ikavika 5,000. Tũnenga syana 14,000. O na vaitha vata wa kũapply basari. Ii syana syonthe ila syĩ Kibwezi East nĩũkwata basari. Kwa hivyo nyinyi mrekebishe kazi, nyinyi mrekebishe kazi. Msiporekebisha niko na nyinyi. Sawa sawa? Kĩlio mbunge kĩĩ kĩweta kana kwĩtha kĩtiĩtwe ĩtina kĩmaendeea kumana na kĩthito kĩnini kya mũmbunge wa kĩsio kĩĩ kya kũkyaany'a ũndũ vaĩlĩte. MCA Brian Nzoka aiweta vaingwa mĩlati yĩ maana ĩtonya kwonany'a kumana na ilovia ila syĩthĩĩtwe iyeewa kĩlio mbunge kĩĩ nthĩnĩ wa myaka 13 ĩminĩte kũvĩtũka. CDF ĩsu twaasya ya milioni 170. Nĩtũneewie public participation ya CDF ĩyĩkwa, yĩendee na kwĩkala na yĩkĩwa katibanĩ. Ti ũthũku, CDF yĩkw'o nĩtũtethasya. Lakini inyuĩ kũũ kwenyu nĩmũnonie public participation? Aiye, nĩngĩ mwendavye nesa. Vaa tenda kwĩka public participation, nĩmũnonie public participation kũũ? Nĩmũkwenda public participation? Yu tienda tĩkona ethwa nĩ 170 million syĩ ovisinĩ wa MP. Yo nĩ ũthũku ethwa MP ena ward ina akaasya 170 divide by 4. Ũkethĩa kĩla kana nĩkasemba na kĩndũ kyako. Ĩndĩ kana nĩ ũthũku? Ũkethĩa kĩla mwaka nĩtwĩsĩ CDF yitũ ethwa nĩ 160 divide by 4, Masongaleni twĩna million 40. Tũkwaĩa kũũ, lakini oyũka kũndũ ila tũnengawa Masongaleni nĩ ũweta. Mũtongoi TV kuma Ndaũnĩ Masongaleni Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.